Okay. Ano ka, babae, lalaki? Yung tao. Hmm? Ano ka? Yung tao. Lalaki, babae? Lalaki. Ni, bayot. Hindi naman. Ni, bayot. Man. Ipa-show yung face. Ayaw, ano, para pretty ka pa. Pretty. Hanap pa. Kaganda yapper. Hubuas ato. Uy, tapa ka. Hubuas. Hubuas. Mag-diaper ka, manday ka. Char. Dali. Kay.